Khatimatun fi dzikri baqil wajibi mimma ala mukallafin min wajibin nabiyuna Muhammadun qad ursila lil alamin rahmatan wa fudila. Khatimatun fi dzikri baqil wajibi mimma ala mukallafin min wajibin nabiyuna Muhammadun qad ursila lil alamin rahmatun wa fudila. Khatimatun fi dzikri baqil wajibi mimma ala mukallafin min wajibin nabiyuna Muhammadun qad ursila lil alamin rahmatun wa fudila. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi umuri fid dharain amin. Al-faslu sabi. Pasal yang ketujuh, fi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ing dalem nerangake kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya adalah irsaluhu wa afdaliyatuhu. Irsaluhu wa afdaliyatuhu, nasabuhu mauliduhu wa wafatuhu nubuwatuhu. Khobar kabeh ya, wa ataf mengikuti semuanya. Mauliduhu rafa, wafatuhu rafa diwaca kabeh. Nubuwatuhu wa umruhu wa auladuhu zaujatuhu a'mamuhu wa ammatuhu al-isra'u wal mi'raju. Di antaranya adalah yang mau dibahas dalam diri Rasulullah adalah irsaluhu wa afdaliyatuhu, diutusnya dan keutamaannya. Kautuse kanjeng Nabi, irsaluhu kautuse kanjeng Nabi, irsaluhu kautuse kanjeng Nabi, wa afdaliyatuhu lan keutamaane kanjeng Nabi. Nasabuhu nasabe apa nasabe keturun, nasab keturunan. Mauliduhu kelahiran. Wa wafatuhu lan sedone kanjeng. Nubuwatuhu kenabian Rasulullah, kenabian Nabi. Wa umruhu lan usiae umure kanjeng Nabi. Auladuhu anak-anak putra-putrane kanjeng Nabi. Zaujatuhu istri-istrine kanjeng Nabi. A'mamuhu amun paman-pamane kanjeng Nabi. Wa ammatuhu bibi-bibine kanjeng Nabi. Amamuhu paman-pamane kanjeng Nabi. Wa ammatuhu bibi-bibine kanjeng Nabi. Al-Isra'u wal Mi'raj, drama Isra lan Mi'raj itu yang dalam bab keberapa? Bab ketujuh. Irsaluhu sallallahu alaihi wasallam wa afdaliyatuhu, nerangake irsaluhu kautusane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa afdaliyatuhu lan kautamane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Nazim rahimahullah, qala matur sapa Nazim, ya Imam Nazim rahimahullah, muka-muka melasihu yang nazim sapa Allah Gusti Allah. Ini apa? Khatimatun fi dzikri baqil wajibi mimma ala mukallafin min wajibin nabiyuna Muhammadun qad ursila lil alamin rahmatun wa rahmatan wa fudila. Khatimatun utawi dadi pungkasan fi dzikri baqil wajib
ing dalem mitutur nutur fi dzikril wajib bakin wajib ing dalem nutur sekarine barang kang wajib lima setengah saking barang ala mukallafan ing atase pira-pira wong mukallaf min wajibin saking perkara kang wajib mengutarakan ya kewajiban yang harus diketahui oleh orang-orang apa? Orang mukallaf. Maksudnya di sini adalah terhadap diri Rasulullah Muhammad SAW kita harus tahu ya sesuatu yang wajib untuk diketahui. Nabiyuna yaitu Nabiyuna Muhammadun rupanya kanjeng Nabi Muhammad qad ursila teman-teman wis ngutus ya sapa Allah ing kanjeng Nabi Muhammad qad ursila teman-teman wis ngutus sapa Allah lil alamin marang alam kabeh to den utus sapa kanjeng Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lil alamin marang alam kabeh utus dadi apa rahmatan dadi apa yo kalimat apa kalimat terus ujarnya marang apa tugasnya kalimat isim apa tugasnya kalimat isim merafakkan merafakkan apa tugas kalimat isim fungsi nih diterapkan nih al-mufradatu lil alamina marang alam kabeh yang dimaksud dengan lil alamina yaitu ismun alam ismun jam'un isim jamak lil alamin isim ya, kata benda alam jam'un li alimin jamak marang apa alam artinya alam nepi alam apa alam kuwi alam ya alam ya. Wa huwa hal utawi ismun alam itu ismun isim jeneng lima barang siwallahu sak selain Gusti saliyane Gusti Allah minal maujudati setengah saking pira-pira perkara kang ana kang wujud Faya semilul malaikati termasuk mengandung alam itu termasuk malaikat itu alam. Wal insi apa insun? Apa artinya insun? Nasun menung lan menungso ditulis nek gak ngerti kuwi aja ngopo wae. Kowe upayane meneng ae. Wal insulan menungso wal jinnu lan jin wal jamadatu perkara sing atos watu-watuan jamadat batu gunung itu namanya alam. Di alam itu apa? Isim yang mengandung arti selain Allah. Di antaranya apa? Baik, di antaranya apa tadi? Manusia, malah terus jin, terus apa? Bebatuan, itu namanya alam itu. Asyarhu alihi khotimatun fi dzikrin baqiyatin, inilah yang terakhir, bab yang terakhir membahas tentang sesuatu yang wajib untuk diyakini, i'tima yajibu i'tiqaduhu ala mukallafin. Bab ini bab yang terakhir dalam apa? Aqidatul awam, yaitu membahas tentang diutusnya Rasulullah, kemudian apa? Keutamaan Rasulullah, apalagi nasabnya kelahiran
kelahirannya, wafatnya, kenabian, terus apa lagi? Usi, terus apa meneh? Anak-anak Rasulullah, terus istri-istri Rasulullah, terus paman, bibi, dan Isra Mi'raj. Jadi bab yang terakhir dalam apa namanya Aqidatul Awam membahas tentang itu tadi. Wahia halu sami khotimah annallahu ta'ala Gusti Allah iku arsala ngutus sapa Gusti Allah. Sesungguhnya Allah telah mengutus Nabi kita Muhammad dan Kanjeng Nabi Muhammad. Oh, gak ngutus liyane. Gini ya. Muhammad dan gak ngutus Isa, gak ngutus itu. Ya. Karena Kanjeng Nabi Muhammad itu rahmatan sebagai rahmat lil alamina maring alam kabeh. Mau alam itu mau wis paham mau ya. Alam itu sakliyane Gusti Allah namanya alam. Itu Kanjeng Nabi itu ngutus untuk semua alam, untuk para malaikat. Ya. Allah menciptakan ini alam itu bukan untuk siapa-siapa. Kata malaikat, laulaka ya Rasulullah, ma khalaqul aflaq. Ya. Kalau tidak engkau karena engkau ya Rasulullah, maka Allah tidak akan menciptakan alam. Malaikat alam itu tadi apa? Malaikat, manusia, jin, ya, jin dan apa sesuatu apa gunungan, sesuatu yang jamit. Nabi Muhammad diutus rahmatan lil alamina bagi seluruh alam. Wa minnatan lil mu'minina dan menjadi satu kebahagiaan bagi seorang mukmin. Kenapa adanya Rasulullah bahagia? Ya karena Rasulullah ya itu yang menuntun kita, menuntun dari jalan kejahiliaan. Asalnya gak ngerti, kita gak ngerti, manusia gak ngerti. Adanya Rasulullah ini kemudian orang-orang mukmin menjadi senang. Kenal karo pangeran. Dari mana? Dari siapa? Dari Rasulullah. Kenal akhlak. Dari siapa? Dari Rasulullah. Semuanya adalah sumbernya ada Rasulullah. Makanya minnatan lil mu'minin. Qala ta'ala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan tidaklah aku utus, kata Allah Subhanahu wa taala, dan tidaklah aku utus engkau Muhammad illa rahmatan lil alamin, kejaba dadi apa? Rahmat bagi seluruh alam. Nah iki nek kapan enek wong gak seneng karo Kanjeng Nabi, iki wong gak tau ngaji. Ya. Menyamakan Nabi Muhammad dengan nabi-nabi yang lain, apabila ada orang menyamakan Nabi Muhammad dengan nabi-nabi yang lain, itu perlu dikajeni meneh ya. Isa bukan rahmatan lil alamin. Ya. Islam ini hadir ya dibawa oleh siapa? Oleh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ini rahmatan lil alamin. Nah, gini arsala nabiyana Muhammadan. Sing sifat bukan Nabi, bukan Isa, bukan Ibrahim, bukan, tapi Nabi Muhammad. Sebagai apa? Kekasihnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, rahmat kasih sayang kepada seluruh alam. Bagaimana Rasulullah memerintahkan umatnya untuk menjalin hubungan, mengimani adanya para malaikat. Kenal dengan malaikat sehingga kita lebih berhati-hati. Kita yakin ada malaikat. Berarti kita ada yang sing awas, enek sing ngawasi. Ya ora? Nek gak percaya karo malaikat wong sak senenge dhewe nyolong dipikir enek sing ngerti. Nyolong sapa sing nyatet? Malaikat sapa?
Karena kenal malaikat, ape nyolong wedi karo malaikat. Karena siapa sing nyatet nyolong malaikat siapa? Malaikat ati. Tuh, iya toh? Iku enak sing semangan. Ape infak. Ono uang ngekei semen ning ngene pondok, ning ngene masjid. Sekalipun gane uang, enak sing mirsani apa ndak? Siapa sing mirsani? Malaikat siapa? Raqib lo. Nyatet wa may ya'mal misqala dzarratin khairai yara. Itu senajan Gusti Allah gak mirsani dicatet karo malaikat, ngerti. Nah. Ya. Malaikat yang sing kei rezeki. Ngerti nek malaikat kei rezeki ya. Akhirnya kita percaya yang ini rezeki dengan adanya rezeki kita. Itu dibimbing oleh Rasulullah. Dikongkon percaya yang ini malaikat. Rasulullah juga memerintahkan kepada hambanya untuk berbuat baik kepada sesama manusia. Ojo ngelarani menungso. Ya, nek sampean gak gelem dilarani ojo ngelarani. Nek sampean ngwaplok kae. Sadurunge ngwaplok dicoba dhisik. Dikuaplok ning ngene ndi? Ning ngene ndi? Ning ngene pipine ya, ben ngwaplok kancane coba dhisik kuaplok wok ngono lah, itu baru merasakan tiba-tiba loro ya, aku ning ngwaplok ning ngene wong ya. Akhirnya loro. Boleh ngerasani ya, nek sampean dirasani wong seneng ora? Ya apa jenenge ya aja nglarani wong. Ya. Kok oleh kasut, iri, dengki. Sampean direni ya gak gelem. Monggo nek gak gelem direni, ya aja ngireni ning ngene wong, aja nipu. Menipu itu berdosa. Jadi balik wae seumpamane kita ditipu wong seneng ora? Seandainya kita ditipu wong seneng ora? Gak seneng. Padha nek wis gak seneng ya aja nipu wong. Ya. Dan lain sebagainya. Jangan menyakitkan orang, menyakiti orang lain kalau kita tidak mau disakiti. Jadi Kanjeng Nabi la doror wala diroro. Ojo gelem disakiti dan jangan mau menyakiti. Nah. Jadi hubungan terhadap manusia itu sudah diatur sama Rasulullah. Ya, Rasulullah itu ruhamau bainahum. Ini antara sesama manusia, sesama kaum itu Masya Allah saling cinta mencintai Rasulullah. Bukan untuk saling mencaci padha wong Islam gegeran, keporo kuno teh gegeran. Siji kuno gegeran. Nah, akhir kafir ini keporo selamatan wae gegeran, keporo ziarah kubure gegerannya. Padha sak Islame dhewe Kanjeng Nabi apa? Kanjeng Nabi tidak pernah. Ya, justru didekati didakwahi tak gelem ya wis. Nang swarga dudu pek ya. Swarga pek pangeran. Kalau ya sudah. Sampai terhadap orang-orang Kristen, toleransinya umat Islam yang luar biasa diajarkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari Kanjeng Nabi neng apa jenenge yang orang-orang Majusi ndak apa kuwi. Ya ndak apa kuwi bersama-sama karo aku. Pokoke gak ganggu, gak merangi umatku, tapi nek kuwi merangi ya tak perangi. Nek kuwi nipu ya aku gak gelem. Ya, karena aku nipu ndak. Aku gak gelem kuwi. Perang ya ayo perang. Rasulullah tidak pernah memulai peperangan kecuali orang lain yang memulai peperangan. Orang-orang kafir, orang-orang Quraisy, orang-orang Yahudi. Ya, terhadap jin juga begitu diajarkan. Rasulullah alam. Ya, ini jin. Jin itu beda karo setan.
jumudah termasuk apa jenenge hal-hal sing apa sing atos disuruh untuk kasih sayang ning kene alam ya kon ning kene alam ya ning kene kok oleh nebangi apa jenenge apa pohon ditebangi gunung tebangi kabeh pohone entek mungkin Gusti Allah kuwi nyiptakno gunung apa sing ning ngene gunung diciptakno Gusti Allah apa ning gunung enek pohone enek rumpute kuwi wis Gusti Allah wis nadene ngono kuwi supaya gunung iki enek pohone iki ya gunung ana pohone pertanda gunung apa gunung lemah apa gunung watu gunung lemah enek watu urip apa pohon urip ning ngene watu ya mesti ning ngene ndi ning ngene lemah wis lemah kuwi nek kapan gak dikei pohon ya rontok mengisor apa lemah ya ora longsor karo menungso tebangi pokok cilik-cilik tebangi gede-gede ditebangi waya udan apa yang terjadi longsor banjir bandang sing salahno sapa sing salahno kuwi menungso salahmu dhewe kayak gunung iya gunung watu ngono ya gunung watu nyimpen banyu watune dientekne wah watune dientekne kabeh ayo sama gununge entek biyen ana gunung watu banyune subur banyune sumbere ning kene nisor enak ya mari watune entek banyune sithik lerene ndi akhire iya mlayu nang nisor akhirnya pokoknya wayai musim apa ya wayai musim kemarau gak enak banyu musim patek kali sing salah to menungsonya harus ada keseimbangan ya kan ada negara-negara maju kuwi bangun gunung ya nek kepen bangun omahe gunung gak dintekne watune supaya sumbernya tetap apa tetap utuh nek Indonesia ndak dintekne ya entekne aja sandal waktu juntal. Ini nah, Rasulullah tidak boleh. Ning ngene laut juga tidak boleh dirusak. Karena apa? Di dalam lautan itu banyak makhluknya. Ning ngene laut itu kekayaan di laut itu banyak sekali. Selain hewan binatang apa laut itu ya enak rumput laut enak apa meneh ikan apa meneh air ini bening apik ora mahal apa enggak mahal dijaga maka tidak boleh terus dirusak boleh iwak njupuk iwak tapi aja merusak ya hayati hewan-hewan yang apa yang ada di laut dibom iwake dibom blung ya rumput yang ada di laut rusak apa enggak rusak nah ya jaring dengan cara yang bijak terus nanti nyumber banyune api diracuni pabrik dibuang ning laut terus entek nah, ya akhirnya dibuang ning laut habis sudah tuh ya jadi Rasulullah nah, di situ di dalam lautan enek kapal digawe apa? Digawe pelabuhan, pena itu semuanya itu diatur ya dan diilmune karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah pengertian wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kok oleh perangan, kok oleh tukaran. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dawuhake sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innama ana rahmatun muhdatun dari Kanjeng Nabi Muhammad manusa aku iki rahmatun ya iki aku iki wong sing kasih sayang muhdatun wong sing kae pituduh jadi yang jalur petunjuk ning Kanjeng Nabi nah Kanjeng Nabi kenek nek sahabat kenek
sampai nih para ulama ngaji nih ulama ya nggih ya apa enggak iya akhirnya Kanjeng Nabi maturakan al ulama warasatul anbiya ulama itu pewaris para nabi ngaji ning Mbah Google ya ngaji ning Mbah Google nek umum gak apa-apa nek ngaji agama ku ya teko ngaji Quran teko ning ngene ahli Quran ojo mung pinter maca Quran tok pondok Quran gak cukup butuh duweni sanad duweni guru sing jelas supaya gak sesat utawa menyesatkan sampe ning ngene dungane Allahumma inni a'udzubika Allahumma ya Allah ini a'udzubika aku minta perlindunganmu an adillah dari kesesatan audullah utawa nyesatne ngaji kan kadang gak ketepaan ya sesat menyesatkan seneng ngafir-ngafirne wong wa qala ta'ala wa laqad manallahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Nah, ini ayat ini menerangkan kata Allah laqad manallahu telah aku berikan kepada alal mukminina wis tak lengkapi wis jane Gusti Allah sakjane wong Islam wis tak wong mukmin wis tak lengkapi kabeh wis tak kei pituduh kabeh idba'atsa fihim rasulan aku utus min fihim kepada mereka rasulan seorang utusan min anfusihim dari golongan mereka sendiri. Siapa itu? Rasul. Mereka itu ya yatlu alaihim ayatihi. Mereka telah membacakan ya Rasul para Rasul ini rupanya siapa Rasul siapa ini? Nah, siapa Rasul? Nabi siapa jadi Rasul? Nabi Nuh, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Ibrahim. Terakhir 5. Sampai Nuh, Isa, Musa, Ibrahim, Nabi Muhammad. Ini Rasul. Sebelum ada Islam, Allah sudah mengutus ibad fihim rasulan. Sudah mengutus Rasul. Yatlu yang telah Rasul telah membacakan kepada mereka ayatihi akan keesaan Allah Subhanahu wa taala. Wis dijak ora dok salah pangeran. Aku ora petunjuk gak ngono, durung oleh hidayah. Kuwi dhewe sing gak berusaha ya goleki hidayah. Yatlu alaihim ayatihi akan apa namanya? Akan tanda-tanda Allah. Wa yuzakkihim dan membersihkan mereka dari perbuatan-perbuatan yang jelek, hasud, iri, dengki, murka. Ini diajari kabeh karo Rasule. Wa yu'allimuhumul kitabah dan mengajarkan para rasul al-kitabah ing kitab. Ya, Nabi Nuh enek kitabe. Nabi Isa rupane apa? Kitab apa? Injil. Nabi Musa Taurat. Terus Nabi Ibrahim terus Nabi siapa meneh? Nabi Dawud enek Isa. Nabi Muhammad dilengkapi karo Al-Quran. Sudah diajarkan wal hikmah dan hikmah yaitu Al-Quran. Wa in kana min qablu la fi dhalalin mubin. Ya, dan sekalipun mereka sebelumnya adalah dalam kesesatan. Ini tandanya ayat ini menerangkan adanya fase-fase, tahapan-tahapan mempelajar. Delungoni, tahapan mempelajar pertama itu adalah apa? Yatlu alaihim ayatihi. Mempelajari pertama ayat tlu alaihim. Pertama adalah membaca Iqra. Wis, nek sampeyan gak iso maca gak bakal paham. Kudu pandai membaca. Al-Qur'an kudu
Ojo belajar tafsir dulu. Tidak bisa belajar tafsir sebelum belajar membaca Al-Quran. Ya. Membaca Al-Quran secara ada yang metode sistem apa metodologi. Ya. Wis. Mulai dari ini belajari Al-Quran itu Khat Usmani. Ya, mulai dari pertama tulisan Al-Quran dipelajari dulu itu. Ya. Dipelajari dulu sampai cara membacanya. Ya. Belajar membaca, belajar menulis. Gak iso maca, gak iso nulis, mboten ape ngajarno Al-Quran. Ya, Al-Quran ini geladak-gelatuk ape ngajar. Dia telu alaihim ayatihi. Nih, belajar tentang akidah. Ya, belajar tentang akidah. Wa yuzakihim. Terus ilmu tasawuf yuzakihim ini ilmu tasawuf, membersihkan hati. Dari apa tasawuf itu? Belajar tentang tawadu. Apa tawadu ini? Merendahkan diri. Ilmu tasawuf. Ya. Sabar. Itu ilmu tasawuf. Ya. Ini wis mari belajar Quran segala macam baru. Sampai mari sekolah kuliah, tidak bisa kuliah tok. Wong iki nek kene kapan wong iki pinter. Kecerdasan nenek telu. Apa pertama? Intelektual. Nah, ini. Ya telu alaihim ini adalah belajar intelektual kita, kecerdasan kita. Belajar intelektual, kecerdasan intelektual. Ya. Mulai dari belajar dari TK, SD, SMP, SMA sampai kuliah. Wis mari kuliah, wis mari bersama jadi profesor. Belum cukup. Nek kepengin dadi wong sing sempurna, sing apik meneh, wa yuzakihim, belajar tentang ilmu tasawuf. Bagaimana ketawaduan kita di hadapan Allah? Bagaimana ketawaduan kita di hadapan manusia? Ya. Dan antaranya diajari ilmu tawadu, sabar, nerima. Ya, diajari tentang apa? Hasud, iri, dengki. Nah, itu semuanya itu adalah ilmu-ilmu tasawuf. Nek itu gak diajarkan, wah, mung pinter ilmunya itu akhirnya jadi orang yang sombong. Iya. Setan itu kenapa? Podo-podo makhluk setan itu. Nek dia dikumpulno enek malaikat, enek setan, enek manungsa. Kabeh dikon menjar Gusti Allah, sujudlah kepadaku. Sing gak sujud ku sapa? Malaikat sujud ora? Menungsa. Sing gak sujud jawab? Malaikat. Siapa setan. Kenapa setan gak sujud? Kesombongan apa yang disombongkan? Karena ilmunya setan kuwi ilmune gede karo menungso. Ya. Setan iso nggodho menungso, tapi menungso iso nggodho setan ora? Gak iso. Ya. Gak iso sampean nggodho setan. Setan itu iso ning jero kunci, lewate kunci lho. Lubang kunci cilik apa gede? Iso mlebu ora? Mlebu kok. Ya. Melebu, kutu peneru wapet, setan iso melebu. Ya, rupane televisi, iso rupa ngem apa jenenge dadi wifi barang kuwi. Sampeyan iso ndak? Dan iso. Setan iso mlebu ning rongga weteng sampeyan kok, saking pintere setan. Dan setan itu iso molak-malik nih. Nempel ning cadar salam setan kerucuk-kerucuk, ya. Sing nempel ngene sampean iki. Sing nempel sampean iki setan apa? Setan males. Ya, dijak salat. Setan males kuwi. Wangel dadak dikuwek setan sing turuan nempel ngene bokong sampean kuwi ya. Tapi setan sing nempel ngene profesor. Wah. Iki jenderale meneh iki. Ya, jenderal-jenderale setan. Akhire sombong. Wah lah,
Ya, jadi koruptor kuwi wong pinter apa wong mendung. Tokoh-tokoh sama kan tokoh-tokoh koruptor itu adalah tokoh-tokohnya adalah tokoh intelektual kan. Wong sing pinter-pinter kabeh kuwi. Ya, yang menteri-menteri ngono, DPR, menteri kok setan-setan tok kuwi. Pinter-pinter. Itu orang-orang intelektual kuwi. Nah, makanya sama Allah Subhanahu wa taala jangan belajar ilmu umum tok. Kudu dibelajari ilmu tasawuf. Apa korupsi? Oh iya, iki enek bansos. Ya, bansos, bantuan sosial. Ini haknya fakir miskin. Iki nek kapan tak korup, tak pangan, tak kenone gene anakku berarti aku mangan coba, kayak coba. Fakir miskin. Nah, aku semuanya jadi wong miskin terus aku dipangan wong liya meneh. Mesti ini oleh jatah beras terus mari ngono oleh beras. Kira-kira piye? Ilmu tasawuf. Iku ilmu tasawuf ngono kuwi nek gak tasawuf. Wah, ono beras dintekno dhewe ya. Gak terima garangan kuwi ya. Gak terima tikus, gak terima garangan kuwi. Kuwi dajal kuwi ya. Nyono koruptor kuwi dajal, karo dajal kuwi. Wong kabeh iki iso mosok anake dadi lurah, bapake dadi carik, ibuke dadi bupati. Kabeh sak ya. Iya kan? Bapake mbiyen presiden, anake kudu dadi presiden. Biyen presidene sapa? Mari menane sapa? Megawati. Saiki meneh ate Puan Maharani, kabeh ning Indonesia dijeni dhewe ya. Nek iso sak anak presiden, anak turune kabeh dadi presiden. Rakyatnya tidak diberikan kesempatan untuk menjadi presiden. Sak anak-anak turune kabeh dadi dewan kabeh. Sak ponak-ponakane dadi dewan kabeh. Iku jenenge nepotisme. Kuwi ning ngene zamane Kanjeng Nabi gak enek. Ya, kayaknya zamane Kanjeng Nabi gak ada. Harus belajar tasawuf. Orang lain juga berhak untuk mendapatkan kedudukan ya, yang sama di mata hukum. Ojo dumei jadi presiden salah gak gelem dihukum. Jadi DPR salah gak gelem dihukum. Nek gak gelem dihukum di dunia nanti hukumannya di mana? Nek ini akhirat. Yang mana kita kemarin belajar tentang tafsir Iblis. Inna darul akhirata ya, sesungguhnya rumah akhirat ini adalah abadi. Wis. Nek kapan disiksa ning ngene akhirat, sampeyan disiksa ning ngene dunya, dihukum 10 tahun. Mari 10 tahun metu apa enggak? Metu 10 tahun. Korupsi berapa triliun? Nah, ngono. Saiki korupsi duduk 1.000 ngono enggak? Langsung berapa triliun makanya. Korupsi berapa triliun? 50 triliun, dihukum 25 tahun. Mari 25 tahun metu wis mari misalnya kan? Ditebus dengan apa? Tapi kalau tidak dihukum di dunia, kelak dihukum di akhirat. Mari ngono ning kene kono, ya koyo ning kene Indonesia, koyo ning kene dunia koyo gak ada hukum kebal hukum ning kene akhirat. Urung ning kene akhirat mlebu kuburan wis dapat dhisik. Ditek karo malaikat, wentungi karo malaikat. Jenenge kehidupan layamu tuwala ya, gak mati, gak urip niku urip ning kene alam kubur kuwi. Ya, jenenge gak mati kok dikepruk urip dikepruki, mati di tangekno meneh. Gelem sampean ngono? Dadi pejabat hati-hati ya kan. Ngemban amanat rakyat. Wis, mari gak gelem ning ngene sidang, dumadakan mati. Mari mateni wong, mati polisi mateni wong, mati tabrak mobil. Gak mari ning kene meneh ning kene akhirat. Ya kan? Dinteni karo malaikat. Kuwi mbiyen sing mateni wong enem ae. Ya. Kuwi mbiyen sing mateni ae, meneh ning kene akhirat dincek ning kene ning kene di neraka, ning kene neraka. Abadan sak lawas-lawase. Gelem sampean? Nah. Ya, jadi belajar tasawuf.
supaya kasih sayang pada orang lain, tidak boleh ngebom, ya. Begitu, itu aturan-aturan akhlaknya Rasulullah. Wa yuzakim wa yu'allimuhumul kitabah. Ya, ini tasawuf itu adalah ilmu adalah apa? Spiritual. Kecerdasan yang kedua adalah kecerdasan spiritual. Ngerti namanya. Ini Darussalam diajarkan 3 ini. Nah, mondok ini ada dalam rangka untuk apa? Ngilmuni spiritual kita. Diajarkan seperti ini. Ojo hasud, ojo dengki, jaga hubunganmu pada manusia sama manusia, jaga hubunganmu sama Allah Subhanahu wa taala. Ini pondok. Ya. Yang terakhir adalah apa? Wal hikmata. Ya, wal hikmata. Ini adalah ilmu apa? Ilmu hikmah. Apa? Intelektual, spiritual, emosional. Baru diisi. Ini wis kapan? Wis kapan ikro? Ya, sampai 5 moco nek kene diajari karo Mas Didi. Ya karo gurune sing sopan santun, ya. Karo wong tuwek sing duwene akhlak, akhir ada ketundukan. Ini wis ada ketundukan. Gampang apa ndak dileboni ilmu? Gampang apa ndak? Gampang dileboni ilmu. Oh, dileboni blek ning ngene ilmu ning ngene ati. Tapi nek sombong, wah ngene ngopo aku. Ya, kowe sik wingi ae. Waktu apa gelarmu? Ngono ya. Santri ora bergelar ae yo. Santri bergelar. Aku delon SPD, Master Pendidikan, MPAD apa menaya, apa menewis sampai profesor. Hidupne ngono ne dumadaan. Ya. Dadi sombong. Baru awal hikmah, dikei hikmah. Di tahapannya ilmu spiritual, apa tadi intelektual, pinter. Hari ini Kanjeng Nabi jadilah orang yang pandai, jadilah pejabat yang apa? Yang mempunyai yang berakhlak. Selain punya akhlak, punya ilmu. Loh, ini pinter ini Kanjeng Nabi Muhammad itu 3 ini apa tadi? Spiritual, intelektual, spiritual, emosional. Emosional orang yang jadi orang yang kreatif. Santri harus kreatif. Ya, bisa bikin mesin, bisa dandani listrik, santri bisa dandani air. Listriknya mati, airnya rusak, pasang. Kudu santri, kudu tandang. Bisa dandani masyarakat, punya visi yang bagus. Jadi orang yang visioner. Nah ini Kanjeng Nabi itu. Ya, ini laqad manallahu 'alal mu'minina idh ba'atsa fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qabli lafi dolalin mubin. Telu ilmu harus dipelajari sampean. Kalau orang hanya pinter intelektual kok jadi maling, ya maling nyopotan uang. Kalau orang ini ilmu intelektual kuliah kok, ya jadi marono, jadi intelektual nyolongan, nyolongan ini. Jadi pejabat nyolongan, kerja jam itu, teko jam 8, mulai jam 4. Ngelintu jam 2 itu jenenge intelektual itu, tokoh-tokoh intelektual, nyolongan. Ya. Kerjakan oleh siapa pencuri-pencuri itu, koruptor-koruptor ya, tokoh intelektual, pinter itu ngatur strategis itu. Lah itu setan gede. Nah. Ya, yang kedua tadi apa? Belajar tentang apa? Tasawuf. Wong nek wedi dosa, nek ngerti dosa, mesti hidupnya apa? Bahagia. Melarat itu bukan siksaan, bukan siksaan bagi kita. Miskin itu bukan siksaan bagi kita. Rasulullah miskin, bisa jadi pejabat, bisa memimpin umat. Jadi memimpin uang sok samanya karena gede mulai. Ya, jadi pemimpin tidak harus punya rumah yang mewah. Rumah Rasulullah mewah benar.
tidak kecil. Digawe semblucur ngene wae gak cukup. Rasulullah nek sehari dipilih diblucur ngene kamar gak cukup. Saking cilike kamar. AC nih. Gene AC nih. Uripe ning ngene padang pasir. Padang pasir ku enek musim dingin, enek musim panas. Nek kapan musim dingin, Masya Allah dinginnya luar biasa. Saya sudah merasakan urip ning ngene arep. Nek kapan dingin, nek kene dingine Indonesia kan penak. Tumbuh-tumbuhan seger ya, tapi dinginnya nih gini tanah Arab ini waktu ya. Jadi sok pecah loh ini, pecah nih apa ini bibir ini pecah, ini retak-retak. Rasulullah hidup di sana, tapi nih kapan panas ini gini Indonesia siapa enak panas niup nih ngisor apa ngisor wit ono angin seger, panas ini Arab Saudi waktu itu ya, Rasulullah itu lakukan. Tidak harus punya mobil mewah. Rasulullah dakwahnya gini di Mekah berapa tahun? 13 tahun gak duwe mobil. Ke Mekah masuk Islam apa enggak? Masuk Islam. Ning Madinah 10 tahun. Rasulullah nang Mekah Madinah gak jaguar, melaku. Ya, jalan kaki. Jadi ketika nanti sampai sudah besar, ditakdirkan dari dai, orang usah kaget. Di sini wong dai kok melarang. Tidak masalah dari melarang. Yang penting keluar dari mulut kita itu adalah kalam-kalam al-hikmah. Untuk apa kita pakaian dasian, sepatune kinclong, kopiah apa kelicit, tapi menjadi pencuri harta rakyat. Mobilnya mewah, pengawalnya 10 nanti dikawal. Mak keluntang jadi pencuri rakyat. Enggak ada gunanya. Ya enggak ada gunanya. Nah, syukur-syukur pintar sugih. Rasulullah seperti itu. Ya, duwe ketawaduan, semangat untuk dakwah, semangat belajar. Sampai kapanpun kalian harus tetap belajar. Ya, harus cakep menuntut ilmu kuwi jarene Abu ya kuwi barokatul apa uripe ilmu itu dengan kita deres ngaji itu urip ilmune. Ya, manfaati ilmu itu dengan diamalkan. Untuk apa kita berilmu kalau nggak diamalkan? Barokah ilmu ini menghormati guru. Ya, nyambung ning ngene gurune aja biyen ngaji isuk bukai mari mulai ketemu gurune ning ngene dalan bin woi Ustaz apa kabar jenenge wong gak duwe apa akhlak disambung gurune oleh rezeki aku ben tau ngaji rek wo iki guruku seneng pohong dibedolne pohong ngono kuwi biyen kuwi ya aja mari ngono biyen ning ngene di rumah itu isuk kok manglis mangan wong tuane menenge omah durung karuan mangan seperti ini wis gedhe pinter cuma dadi ucul gak duwe akhlak sowan guru ya ora gelem iku gak barokah ilmune nek kepengin barokah ilmune hormat guru mulai pamitan iya aja mulai jemput wong tuane rene diplung cabut mulai wong orang yang ndak punya akhlak pulang harus gak enak dia nabi ini ngono gak ketemu yai hari ini pulang tertunda besok ya Imam Syafi'i kan begitu ya isbir alam muril japa min mu'alamin fa inna rusubal ilmi min nafarati dari Imam Syafi'i ngono bersabarlah dengan jamitnya seorang guru karena gurunya sih boleh enggak enak parani mulon boleh ini diabi ini ojo mulah muli gak pamit boleh ini metu gak pamit orang wong tuane dijak mlebu ndak boleh wong tuane bentuk saliman karo abine ngirimi ning ngene ngarep kok temu-temu ning ngene ngarep padahal ning ngene iki napi njaluk wae nah masuk ke sini Bu ayo masuk nah Pak ayo masuk mumpung murid sik titik murid ewanan sampean kasa nemoni abine Pak masuk itu Habib salaman orang yang mengajari aku ini Ustaz Didi, ini Ustaz Roza, ini Ustaz Mi'am.
guru-guru saya. Dikenalkan seperti itu. Senang ora? Senang sambung. Ojo keliru. Hal-hal yang sekecil, perkara yang kecil-kecil ini kalau kita tidak diapakan, diopeni apa mungkin bisa ngopeni perkara yang gede. Kepala kiriman kan perkara yang kecil. Masuk kok di pondok sini. Assalamualaikum, waalaikumsalam, didudukkan. Ada kantor, buka kantor. Ini kantor saya, Bu, pondoknya kecil. Sama itu kaya raya. Lihat. Nih teman-teman saya, Bu. Sama yang dipanenan apa? Dipanenan puhung. Suatu saat kiriman puhung nang ini, Bu. Tak bodoke, tak pangane karo konco-koncoku. Sampai duwe ayam. Bawa ayam ke sini, Bu. Tak bodoke karo ngono. Ya, cuma cuek-cuekan karo gurunya wis gak peduli. Nanti sampai jadi anak yang solih. Paham? Cuk nemoni Bu, cuk nemoni wong tuane ning dalan. Sekali lagi ketemu wong tuane nemoni ning dalan. Saduk tenanan ngene-ngene. Diajak masuk. Enggak suka nak pindah, enggak boleh Bu. Harus masuk, enggak apa-apa. Abi nek jalur duit to. Pantes apa ndak nemoni ning dalan. Gak pantes punya kantor kok. Ya, masuk diajak ngomong. Teman kita bisa ngomong didungani minimal kayak iso ndonga, didungani apa nek jalur apa kok. Dan tak pingin mengenai. Nah ini kecerdasan Rasulullah, ilmu 3 ini harus kita pegang. Waqat arsalahu bikafatil khalqi wallahu a'lamu bissawab. Ya Rabbana tarafna bi annana wa annana asrafna wa asrafna fatubalaina tauba tagsir li kulli hauba waskur lana al-awrati wa amin rawati wa usir li walidina wasairil qimani wa kulli awjiratin asuba wal muslimina ajma'in rabbi asma fadlan wa juratan rabbi tisabi minna il mustafa rasulina rabbi kulli suri sallallahu wa sallam rabbi alaihi atabi wa alihi wa sahbihi adata dosi sulbi walhamdulillahi fil bati wa tanani walhamdulillahi fil bati wa tanani wal asri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus shaalihati wa tawassaw bil haqqi subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.